الحمد لله الواحد العطية. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد خير البرية وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. Yang kamoe hormati lagi kamoe muliakan, banmandum gurée-gurée ulôn tuan nyang na di dalam Masjid Baitul Munawwarah nyang mulia nyoe. Nyang geutanyoe muliakan, bandum-bandum gurée geutanyoe nyang na di Lancang Raya dan di Jeunieb Raya seucara khusus, dan gurée-gurée geutanyoe nyang laén nyang mantong na sajan geutanyoe walaupun bak teumpat nyang laén. Ya ulôn tuan hormati, segenap panitia Masjid Baitul Munawwarah dan segenap para remaja Masjid Baitul Munawwarah nyang geutanyoe cintai nyoe. Semoga Allah selalu dan senantiasa memberikan maunah, memberikan maghfirah, memberikan kemudahan bagi geutanyoe para pengurus dan segenap masyarakat, inong dan agam, muslim dan muslimat nyang na di lingkaran masjid untuk terus neuberikan kemudahan, kekuatan oleh Allah bak tapeusempurna rumoh Allah Taala nyoe, walaupun dengan keadaan bacut-bacut nyang na bak geutanyoe. Nibak uroe nyoe, alhamdulillah, remaja ataupun panitia kemakmuran masjid neutunyok lôn untuk lôn dong, lôn baca rukun dua al-khutbah dan lôn lakée meu'ah ka padum-padum goe ka dalam jadual nyang ka lheueh geuteuntukan berhalangan karena na hal nyang menjadi keuuzuran bagi pribadi ulôn tuan. Mengingat watée geutanyoe nyang singkat, maka lôn neuk bri thée dalam watée nyang paneuk nyoe keupeurcayaan nyang ka neujok bak lôn, artinya amanah, sebagai pimpinan di atas masjid nyang sangat geutanyoe cintai nyoe. Sempurna gohlom, masih banyak cukup kekurangan, jai that mantong nyang gohlom theb. Dan lôn ateueh nama pribadi, tho nyang meureumpok teutap lôn peugah, untuk tamusyawarah supaya ngat leubeh mudah, leubeh nyaman geutanyoe beribadah. Tetapi gohlom na jawaban nyang nampak di hadapan geutanyoe. Artinya, untuk tasempurnakan kubah, tidak sedikit uang yang kita butuhkan. Meunyoe bak geutanyoe nyang na di sinoe, khusus masyarakat Lancang Raya nyoe, bak adat sang treb that mantong, karena biaya untuk kubah melebihi daripada siteungoh miliar, 500 juta. Nyoe keu kubah dasar. Óh lheueh nyan nyang laén pih gohlom beureh. Óh lheueh nyan masalah tingkap ateueh nyan dan ikeue nyoe. Cuman untuk ikeue nyoe lôn bi laporan nyang bahwa bak tameuduek-duek, tameupeugah-peugah haba, insya Allahu taala, meunyoe ka siap tukang nyoe keu ikeue keu bak mihrab, tapeubeureh ilée nyang na bak mihrab nyoe dan ka lheueh lôn peugah bak bendahara, ka lheueh lôn lapor bak panitia pembangunan. Pakon Abiya neupeugah nyan? Hana tapeulheueh Teungku lom. Sabab nyoe keuh nyoe modal beukal geutanyoe untuk tawoe u akhirat. Tetapi kalau seandainya masyarakat Lancang Raya geutanyoe nyang mendiami, nyang na di sinoe, nyang mustautin di teumpat nyoe, tatem cok kesimpulan, bukan kepentingan orang lain, tapi untuk kepentingan pribadi. Bék tapeulalé droe deungon sesuatu nyang sesuatu nyan hana geutanyoe bawa di saat geutanyoe berpisah deungon kehidupan nyang pura-pura nyoe. Kiban makna jih, nyang hireuen ureuëng-ureuëng nyang ka peunoh akai. Nyoe keu soe geukheun ata nyan? Kepada manusia yang belum peunoh akai. Artinya manusia yang tak cerdik. Ureuëng nyang hana carông. Manusia nyang fatanah, nyang tinggai dalam dunia nyoe, bukan gambaran, bukan gelaran daripada manusia itu sendiri nyang na dalam dunia uroe nyoe. Jadi, gelaran cendekiawan itu bukan dari sesama geutanyoe. Meuteue na ureuëng peugah, carông that si po pulan jih. Hayeue that ureuëng jih. Lisek that ureuëng jih. Kon, geuya. Pakon kon? Orang yang memberi gelar itu sendiri, dia tak mengerti apa yang telah dia katakan. Manusia yang cerdik adalah manusia yang siap menjaga amanah Allah. Amanah, fatanah. Peue makna fatanah? Cerdik meunyoe dalam bahasa geutanyoe. Dan itu adalah sifat khususiat nyang ka neujok lé Allah Taala bak Rasulullah. Óh watée para sahabat neuteumanyong, "Ya Rasul, apa tugas kami setelah beriman?" Tugasmu setelah beriman, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Kalau kamu itu telah mengakui engkau itu pengikutku, engkau mau menjadi umat Muhammad, maka ambil, ikuti, kerjakan sebagaimana kalian melihat apa yang ada padaku. Akulah lambang kehidupan. Begitu kata Rasulullah. Lôn nyoe, lôn nyoe contoh udeb. Meunyoe ureuëng droeneuh peureulée udeb seulamat donya dan akhirat, neumudeb lagée udeb lôn, neupeugah Nabi. Nyang ka neujamin lé Allah Taala bak lôn. Ata yang sesuatu saya lakukan, itu bukan keinginan jiwa dan pribadi saya, tetapi semuanya itu adalah perintah Allah yang saya kerjakan, yang saya nampakkan, dan itu sebagai dalil bagi kalian untuk hidup dalam dunia. Di antara nyang peureulée taikot lé geutanyoe, kan sabe-sabe Teungku tadeungoe ayat nyan, Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ka jeuet tahafai tadi. Sesungguhnya Muhammad itulah Rasulullah Muhammad ibni Abdillah Habibillah. Beliaulah teladan bagi kita. Artinya, yang berhak, yang sah kita jadikan logo semboyan kehidupan kita hanya kepribadian Rasulillah. Nyang sering Teungku tadeungoe, leubeh-leubeh lam buleuen-buleuen Maulid. Tanyoe na ceuramah-ceuramah dalam gampông. Lé gurée geutanyoe ubé até geupeugah ka neupeugah. Nyang jeuet tadeungoe lé geutanyoe ka neupeugah. Yang menjadi pertanyaan, kita ini pengikut Muhammad, benarkah kita ini orang yang mengikuti Muhammad? Peugah droe umat Nabi Muhammad ka pasti. Sabai tanyoe lahé teuh bak umat Nabi Muhammad. Lahé bak ma Islam, lahé bak ayah Islam. Kita dilahirkan di dalam keluarga Islam. Berarti kita muslim. Kita ini umat Muhammad. Secara tidak langsung, kita langsung mendapatkan bonus muslim percuma. Tapi untuk ikut Nabi Muhammad nyoe hék. Kita tak akan mampu mengikuti Muhammad sepanjang hidup, kesempatan yang diberikan oleh Allah Taala di dunia, kalau kita belum mengerti bagaimana sifat siddiq yang ada pada Rasulullah. Beutôi. Peue makna beutôi? Hana salah. Peue makna hana salah? Tidak pernah melakukan kejanggalan-kejanggalan yang tidak sesuai dengan aturan. Aturan soe po? Aturan Allah. Pat aturan nyoe, pat aturan nyan, na dalam Al-Quran. Yang pertama, benarkan tiada Tuhan selain Allah. Yang kedua, akui dengan sejujurnya. Jangan ada keraguan. Muhammad itu utusan Allah. Sifat nyang na bak Nabi yang pertama siddiq. Geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Wajéb, peue makna wajéb? Ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Yang dikatakan dengan istilah wajib, tidak boleh tidak, mesti kita kerjakan, mesti geutanyoe peuna ata nyan. Yang geukheun dengan wajib, engkau kerjakan, mendapatkan balasan yang baik, diberikan pahala oleh Allah, engkau meninggalkan, maka engkau akan diazab di dunia dan di akhirat. Nyoe tapeugah gambaran cit, engkau bacut. Ha, tabai tengok watée singkat. Lawan daripada siddiq, kadzib. Peue kadzib itu? Bohong. Apa itu bohong? Berbuat tidak sesuai dengan yang na bak geutanyoe pribadi. Bermain di belakang layar, munafik, meunyoe geupeugah dalam agama. Ha, meunyoe bahasa geutanyoe munafik ka. Ureuëng munafik nyan hi dumpu, ya. Lawan siddiq, kadzib. Kiban kadzib? Di antara contoh kadzib nyang taneuk peugah, na lam Quran. Dan sering ata nyan tanyoe tabaca. Nyoe keu contoh cit ilée. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Saboh. Neupeugah lom lé Allah Taala lam Quran. Dan ata nyang neupeugah lé Allah Taala ka lheueh neusampaikan lé Rasulullah melalui dengan wahyu. Peue neupeugah lé Allah? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard, walakin kadzabu bi ayatina." Kadzib lom. Kenapa kita tidak pernah merasa bahagia dalam dunianya? Geutanyoe udeb selalu tertekan. Setiap detik selalu kita lewati dengan bermacam permasalahan. Kita tidak pernah merasakan ketenangan. Meunyoe ka susah até, teungku, nyan hana peue pike keu seunang adak le that harta. Harta itu tidak bisa membeli kesenangan. Harta itu tidak bisa membeli kebahagiaan. Pangkat dan jabatan tidak menjadi penghalang untuk berhadapan dengan kematian. Engkau banyak teman, banyak pengawal sepanjang perjalanan, tidak akan pernah menghalangi dirimu untuk masuk dalam alam barzah. Han sép peungawai teungku untuk meureumpok ngon Malik Maut. Meusigoe ngon peungawai geucok lé Malik Maut. Kamu benarkan itu apa tidak? Meunyo tabenarkan, kenapa kita belum mampu? Kita mampu. Ha? Peue mampu? Mampu tadeungoe, tapi gohlom mampu tapeubuet. Seunang teungku bak até, até nyoe neubri lé Allah. Kalau kamu ingin merasa tenang, bahagia dalam dunia, walaupun hidup kita seala kadar apa adanya, mudah. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Apa susahnya kamu paksakan dirimu untuk selalu mengingat Allah? Artinya, bék tapeugét masalah ngon Allah. Kiban peugét masalah ngon Allah, bék tapeubuet desya. Nyang tah desya, mandum ureuëng nyang ék ateueh mimbar nyoe sama geupeugah, desya besar tidak belajar ilmu agama. Putra lé nyang taandalkan droe sehingga hana tem jak beuet. Nyoe hireuen deungoe. Beuet na rata gampông, beuet na rata teumpat, tapi tanyoe han sempat hadir. Siapa kita sebenarnya? Tapeugah droe Islam, tapi bak geutanyoe meubacut hana modal untuk tabeuet. Cara peukong agama tok ngon tameurunoe ileumé agama. Hana laén. Udeb agama dalam rumoh tangga karena na ileumé agama. Hana laén. Kon péng. Le ureuëng na péng, tapi geuseumayang hana. Tapi ramé ureuëng gasien, geujak beuet uroe malam, seumbahyang gobnyan ék geupeuna. Brok that teungku ureuëng hana seumayang. Nyang keujeuet soe nyang peugah haba, ateueh nama ureuëng nyang bi syarat demi keuseulamatan dalam agama, donya dan akhirat, seumbahyang han geubi tinggai. Dajeue, kana tadeungoe dajeue deh, taturi gohlom, eh. Dajjal, dia itu hadir ke dunia untuk menghancurkan umat manusia. Dia mendakwakan dirinya sebagai Tuhan. Tuhan ipeugah droe. Tapi até meureumpok ngon Nabi Isa, ibalek tutoe dajeue nyan. Itanyong lé dajeue, "Wahai Jibril." Nyan dajeue até iteubiet singoh meureumpok ngon Jibril. Tanyong lé dajeue, "Siapa yang bisa membunuhku di dunia ini?" "Allah dan utusannya." Meunyoe ngon Allah Taala hana ipeupanyang peurtanyaan. "Siapa orang itu yang bisa membunuhku, wahai Jibril?" Neujaweueb lé Jibril, "Isa ibni Maryam." Isalah yang akan membunuhmu. Silahkan engkau berjalan sesuka hatimu. Silahkan engkau menipu sebanyak hamba Allah yang ada keinginan di jiwamu. Tapi langkah kejahatanmu, pikiran jahatmu, kekuatan yang ada pada dirimu, wahai Dajjal, cita-citamu akan hilang di saat berhadapan dengan Isa ibnu Maryam. Kamu tak akan selamat, Isa akan membunuhmu. Kalau kamu kepingin pengikutmu yang banyak, jangan berhenti walaupun sesaat. Hana éh-éh. Man geuyue lé Jibril geujak peungeut ureuëng. Kon, meunan lam atoran droe. Jibril neupeugah tugaih nyan, lagée neupeugah lé Allah Taala. Dajeue 24 jeuem hana éh meusiminén. Makhluk luar biasa dia itu. Dia tak tidur. Nyang lôn keuneuk peugah, dajeue soe nyang meureumpok peugah droe Tuhan. Nyang nan Tuhan hana seumbahan keu gob. Karena dialah yang berhak disembah. La ilaha illallah, la ma'buda illallah. Hana Tuhan kecuali Allah. Soe Allah? Allah yang berhak kita sembah. Artinya, hanya perintah Allah yang wajib tapeuna dalam udeb geutanyoe. Nyan seumah geukheun. Até geukheun menyembah Allah kan seumayang mantong, ku. Geutanyoe tapeugah seumah Allah Taala, nyan muphom geutanyoe seumah Allah Taala sujud tok. Meunyoe geutanyoe ureuëng sujud 24 jeuem, siuroe simalam limong watée tasujud di hadapan Allah, kenapa masih berbuat dosa? Seumayang nyoe peureulée, ku beuklam ban lheueh tapeugah ata thot. Mungkin di antara geutanyoe na taikot pengajian, kenapa kita masih salat lima waktu? Karena kita membawa laporan kepada Allah. Tanyoe takeurija bak Allah. Tanyoe nyoe makhluk Allah. Pakon siuroe simalam limong watée seumayang? Nyoe ka taseumayang lom, Jumat. Bunoe suboh tanyoe ban lheueh taseumayang. Bunoe ban lheueh tapeugah, nyang na-na seumayang. "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Bunoe jeuem poh 10 tanyoe na salah buet teuh. Salah lagée tapeugah bunoe suboh. Nyang tapeugah bak Allah, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumayang lôn, buet lôn, ya Allah, ibadat lôn, udeb lôn, maté lôn ata Droeneuh. Nyang meunan tapeugah lam seumayang. Jeuem poh 10 ataupun siteungoh 11. Ataupun bunoe jeuem poh 8, lheueh seumayang suboh lah. Contoh cit. Tanyoe hana taseumayang duha bunoe. Bunoe beungoh hana taseumayang duha. Bak haba teuh, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, lôn hana kuboh-boh watée, karena peurintah Droeneuh, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Karena Droeneuh ka neupeugah, ramé ureuëng lam donya nyoe ceulaka donya dan akhirat, kecuali ureuëng nyang beuramal. Geutanyoe tapeugah droe meureumpok deungon Allah, tayakin setiap saat bisa bertemu dengan Allah. "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Pakon rhot sampai lagée nyan? Karena geutanyoe umat Nabi Muhammad, kita siddiq membenarkan Al-Quran itu. Tapi bunoe jeuem poh 8 hana taseumayang duha, ngku. Nyang jeuem poh 9, na trok aneuk miet inoe dayah. Jak lakée sumbangan, neulakée meu'ah, neupeugah hana sapeue na i rumoh. Nyang neupeugah, peue nyang na bak lôn kujok keu Droeneuh, ya Allah. Trok awak nyoe bunoe jak cok breueh seumeujid, lakée meu'ah. Sulet kah? Bohong. Bagaimana kita membenarkan diri kita ini umat Muhammad? Masih sangat jauh, ngku. Nang ka jeuet tayue jak beuet. Neuh ék beuet. Lôn pribadi lôn peugah bék salah lôn. Artinya bék neupeusalah. Lôn ilah daya seukuat teunaga. Lôn peuna watée adak beurangkaban. Padahai kadang-kadang meunyoe tajak, na faedah keu awak nyoe, ngku, kon keu lôn. Ilôn meunyoe ikhlas ilôn bak lôn jak-jak nyan, geubri pahala percuma lé Allah. Cuma andai kata meunyoe hana ikhlas, bék roh lôn peuguna udeb bak buet nyang, bak masa, bak kejadian-kejadian nyang kureueng berfaedah menurut tanyoe ureuëng awam. Na faedah keu awak nyoe, bék roh. Lôn teubiet. Na acara i luwa. Acara pih nyang ka lôn jak maén. Lôn jak peuudeb nyang teungoh tapeuudeb lé geutanyoe inoe, lôn jak pakat santôn aneuk yatim. Rata lôn kiek uroe-uroe malam. Ngat aman nanggroe bék, bék deuk-deuk troe awaknyan. Fakir miskin ngat na kehidupan nyang terlindungi. Lôn woe inan, na geutitip amanah lé ureuëng gampông nyan. Lôn woe keunoe lôn jok bak gurée. Nyak, nyoe pat. Ata geujok lé ureuëng gampông jih. Geujok keu lôn nunggu, tapi lôn hana peureulée lom. Meunyoe ka peureulée lôn trok kupeugah pengumuman sibak ureuëng droeneuh. Hai droe ku ka peureulée pulan, nyoe kiban cara. Lôn musyawarah, untuk sementara nyoe gohlom peureulée. Lôn cok ata nyan lôn jok bak gurée. Meunyoe teukeudi leubeh neukeubah, meunyoe han seb neupeugah. Keu awak nyoe. Malam Minggu lôn ikat droe bak tameh, han lôn jak sahoe. Andai kata na tugaih di luwa, malam Minggu teutap lôn duek ilée ateueh balée. Dari jeuem 8.30 sampai jeuem poh 10 kureueng 15. Keu geutanyoe khususnya masyarakat Lancang Raya nyang toe inoe deungon dayah sebagai pemilik masjid. Geutanyoe nyan beuet mingguan, geulantoe beuet Jumat. Man uroe nyan Abiya na goe beuet sigohlom Jumat nyoe pakon han seumeubeuet lé. Lôn lakée izin sihat Teungku, hana sehat lôn. Nyoe dalam thon nyoe lagée ureuëng droen teupeue sakét makét. Ha, lôn duek hai, sapeue hai, sapeue kon. Meunyoe teukeudi na ureuëng gantoe, insya Allah Taala tagantoe. Nyang reuncana lôn nyoe lôn peugah aju inoe, sabab bék enteuk tuwoe teulop. Insya Allah Taala lôn musyawarah deungon gurée geutanyoe, deungon Teungku Imum Bukhari, Teungku Imum Lancang, óh lheueh nyan Teungku Imum Lasah Blang, beuet Jumat teutap jalan. Soe nyang akan menjadi gurée meunyoe hana lôn, beliau berdua yang akan menggantikan. Meuseu Jumat nyoe neuseumeubeuet lé Teungku Min, Jumat ukeue neuseumeubeuet lé Teungku Imum Bukhari. Berarti tajak lé geutanyoe, 11.30 soe-soe nyang ka siap watée jak keunoe masjid, inoe tabeuet siat. Taduek ju inan bak sagoe nyan. Tapeupah doa-doa seumayang teuh. Ha, nyoe lôn peugah inoe, ateueh mimbar nyoe lôn peugah. Nyoe keuh nyoe musyawarah. Saban saat treuk ka gadôh kulop. Teukeudi meunyoe jak tanyong balek, Abiya, nyang tapeugah nyan pajan tapeubuet teuma? Nyoe ka lôn peugah. Cuman eunteuk nyoe lé geutanyoe neutanyong bak gurée geutanyoe, pajan tamulai. Nyang bék lheueh-lheueh nyoe, Teungku. Meunyoe lheueh nyoe trok lam kubu gohlom lheueh. Pajan mandum lheueh-lheueh nyoe, pajan lheueh-lheueh nyoe, habéh-habéh musém ujeuen nyoe. Óh lheueh nyan ka musém khueng lom. Nyan ka puasa April lom, tapi nyang meunan. Kadzabu bi ayatina, haba bunoe beu. Pakon hana seunang geutanyoe, pakon geutanyoe hana bahagia dalam dunia nyoe. Nan tukon bagat. Kadzabu bi ayatina. Allah telah menjanjikan, kalian mau beriman, artinya benarkan apa yang ada dalam imanmu. Wattaqau, beribadahlah. Peue makna beribadah? Jangan berbuat dosa. Walaupun kon taseumayang, oh, tanyoe laporan na tapeuék sabe. Ureuëng hana seumayang ku hana jaminan glah bak nuraka. Bahkan wajéb tamong nuraka awak hana seumayang. Hai Nabi ka geupeuleueh droe geuh sabe tapeugah. Sabe tabaca hadis nyan. Faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah liman tarakati shalah. Orang yang tak melakukan salat lima waktu, persiapkan dirimu berada dalam neraka. Kenapa? Muhammad sang pemberi syafaat yang diizinkan oleh Allah. Rasulullah mengangkat tangan bagi ureuëng nyang hana seumayang. Soe bantu engku? Ma salakakum fi saqar dalam Al-Quran, mana ureuëng peugah, kan gohlom teuntée tanyoe hana seumayang nyang geutiek lam nuraka, nyan ka neupeusalah Quran nunggu. Nyan ghurur geukheun. Putra ghurur nyang keutaya ék beuet. Nyoe lawét nyoe beuet geutanyoe malam minggu teuntang neupeugah lé Imam Ghazali teuntang jangan biarkan dirimu dalam tipuan batin teuh. Nyoe nyang teungoh tabeuet lawét nyoe. Lôn cuma lôn peugah nyoe, teungku bék bungéh-bungéh neuh. Ha, kadang-kadang até lôn peugah haba meutinthop-tinthop. Kon lôn deuet, teungku, han sép nafah lôn. Karena han sép deungon. Han sép deungon, han sép istirahat. Hék leulah, nafah lôn paneuk. Watée lôn peugah haba hi meudeuet-deuet, kon nafah ku ka paneuk. Hana lôn lak deuet-deuet ureuëng. Ha, neujak neupeuramé. Lôn keubah beuet. Lôn keubah malam Senin keu aneuk muda Lancang Raya. Ilôn ka lheueh lôn keubah. Bék singoh awaknyan peusalah lôn. Uroe kiamat bék neutudoh-tudoh lôn, bék neufitnah lôn uroe kiamat. Bék neujak peugah lôn hana lôn peuna watée. Bék eunteuk fawailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimhu. Meunyoe neupeugah lôn nyoe ureuëng na iéleumé lé ureuëng droeneuh. Tetapi saya ini orang bodoh. Le that peue lôn ku hana lôn teupeue lom. Cuma ka sama-sama tameuduek-duek. Ka neuhôi lôn gurée, nyan droeneuh hôi kon lôn yue. Bék neujak peugah, lôn na iéleumé han lôn tem seumeubeuet. Malam Senin, malam Minggu, na lôn i dayah. Tetapi lôn preh aneuk muda nyoe hana ijak. Simalam dua malam, sigoe Senin, dua goe Senin. Nak meukujak, na meukeubreueh keu awak nyoe bak dapu umum. Keuneuk lheueh buet lôn peugah, até awak nyoe ka ijak beuet neupeugah. Berarti malam Senin hana tateubiet lé. Hana ijak teuh. Hai lawét nyoe na alasan ujeuen macam-macam lah. Nyang bék neujak peugah, lôn, lôn plueng bak tugas, gohlom lôn plueng. Meunyoe ka han ék lé singoh lôn peugah, meunyoe lôn ka hana lôn seumeubeuet lé, lôn, lôn teubiet inoe. Lôn titipan inoe. Di meulasah blang nyoe, di Lancang Raya nyoe lôn titipan. Nyang peurtama titipan Allah, artinya lôn hamba lahé inoe i donya, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung, ilôn inoe-inoe lôn udeb, lôn neutitip, soe titip? Nyang titip lôn, Abu di Kuta Krueng ngon Abu di Mudi. Karena nyoe masjid nyoe Masjid Abu Kuta, nan i Baitul Munawarah, nan dayah Kuta Krueng Darul Munawarah. Watée tajak, tajak bak Abu Kuta, tatanyong bak Abu Putra nan masjid Abu Baitul Munawarah. Nama dayah Kuta Krueng. Dan Munawarah itu nama salah satu kebun yang ada di syurga. Blah nan nunggu masjid, blah nan masjid dayah. Nan ni Rauhul Mudi. Inoe iduek Munawarah, blah deh iduek Mudi. Titipan. Meunyoe lôn hana lé lôn jalankan tugas lagée nyang na di sinoe, lôn hanjeuet tinggai inoe. Lôn payah lôn meuhadab, nyoe lôn peugah lagée nyan. Makanya adak ban barangkaban tameujaga-jaga tugaih. Ha, bék roh geutanyoe ureuëng nyang peusulet, nyang peuseumpit agama Allah di ateueh nyang geuamanah lé Rasulullah. Nyan hana tapeugah lom. Siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Bunoe nyang tapeugah bacut, siddiq. Siapa manusia yang cerdik? Manusia yang cerdik adalah manusia yang selalu ingat dengan kematian, yang selalu ingat kepada hari kiamat. Orang itulah yang selamat dunia dan akhirat. Itanyoe teungku bék roh ureuëng peusapat ata tabah beuh. Peusapat meuleumpah jai, uroe malam tapeusapat. Hana sép idarat u laôt tacok. Peusapat, kamu mengumpulkan terlalu banyak harta benda duniawi, Padahal kamu itu yakin yang kamu kumpulkan sekarang akan kamu tinggalkan untuk orang lain. Kan cukup bangai tanyoe. Meuteungeut teuh hana taék, han meurumpok, ubat karena meuhai han tabloe, tapoh-poh droe tamita péng, keu soe? Keu gob. Kurang keuh? Keu droe teutan, nyang reuloh tuboh, tuboh tanyoe, nyang anco tanyoe, nyang phét udeb tanyoe. Óh watée kana, tajok keu gob. Kamu mengumpulkan sesuatu yang akan engkau tinggalkan. Meunyoe ka tapeusapat, pakon han tamé sajan, Teungku. Artinya, kenapa engkau tidak menjadikan itu sebagai amal? Man kubah keu aneuk, ilôn kukubah pusaka keu aneuk. Aneuk nyan aneuk geutanyoe, tapi hamba Allah. Gohlom kheun keu lagée kheun geutanyoe, Teungku. Kon lagée kheun geutanyoe. Ramé ureuëng geukubah harta geuh sigohlom tsunami. Watée trok tsunami, geucok mandum lé Allah Taala. Nyan rumoh-rumoh, lampôh-lampôh, phak. Nyan nyang ka takubah-kubah keu pusaka. Nek tanyoe, geukubah pusaka keu geutanyoe. Nyoe ka icok i laôt uroe nyoe. Kita tak akan mampu menyelamatkan dunia karena sifat dunia akan hancur. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'un alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahummaghfir li wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa la zikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un. إن الله وملائكته يصلون